Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑхшӑн усӑллӑ, тавралӑхшӑн курӑмлӑ. Атӑл кунӗнче симӗс марафонӗ Раҫҫей шывӗ пуҫарусем иртрӗҫ. Укҫапа килӗштерсе шайлашуллӑ пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстерессипе ӗҫлекен хастарсем республикӑра пурӑнакансене тавракурӑмне аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫичӗ ӑста тупӑшура бульдозерпа ӗҫлеме пӗлекенсенчен чи лайӑххине суйларӗҫ. Вӑрмансене упрамалла ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен куҫран вӗҫертмест. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра юлашки виҫӗ ҫулта 4 гектар ҫӗре ҫӗнӗ йывӑҫ лартса пуянлатнӑ. Кӑҫал ҫӗршыв хыснинчен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑрман ӳстересси ҫӗрулми лартасси мар. Лартнӑ йывӑҫсене вӑрман шутне кӗртес тесен вӑхӑт самаях кирлӗ. Кӑҫал федераци шайӗнчен уйӑрнӑ укҫапа 881 гектар ҫинче йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Ҫуннӑ е каснӑ вырӑна йӗркене кӗртессипе пӗлтӗр малтанхи ҫултинчен 13 процент лайӑхрах ӗҫленӗ. Кӑҫалхи кӑтарту тата та пысӑк, 16 процентпа танлашать. Ҫуркуннехи ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ, кӗркунне тата 18 гектар ҫинче ҫакна пурнӑҫламалла пулать. Йывӑҫ лартассипе 11 вӑрман хуҫалӑхӗ тимлет. Вӗсенче 278 гектар ҫинче хыр, юман, ҫемҫе чӑрӑш ҫитӗнет. Чӑваш Енре хунав ӳстерессипе 11 питомник тӑрӑшать. Пӗлтӗр унта 6 миллион лартмалли тӗм ҫитӗнтернӗ. Ку кирлинчен 20 процент ытларах. Кӑҫал тата 4 миллион ҫурӑ хунав ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Йывӑҫа вӑрран ӳстерессипе те тимлеҫҫӗ республикӑра. Йӗпреҫ, Канаш, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче ку ӗҫсене йӗркелеме теплицӑсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал Шӑмӑршӑринне ҫӗнетнӗ. Вӑрмана упраса хӑварасси пӗр ҫын ҫеҫ тумалли ӗҫ мар. Кунта волонтерсен, хӑй ирӗкӗпе хутшӑнакансен тӳпи пысӑк. Вӑрмана упрар акци ҫулсерен анлӑ иртет. Юлашки ҫулсенче астӑвӑм сачӗ вӑй илет. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Пин ҫын хутшӑнчӗ унта. Вӗсем лартнӑ 105 пин хунав 50 гектар ҫинче вӑй илет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Атӑл Раҫҫейри 39 субъекта ҫыхӑнтарать. 60 миллион ытла ҫын мӑнаҫлӑ юхан шыв илемӗпе киленсе пурӑнать. Ҫапах та ҫынсен ҫӑмӑлттайлӑхне пула вӑл кунсерен ҫӳп-ҫаппа вараланать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Атӑла тасатас тӗллевпе тӗрлӗ программӑсем йышӑннӑ. Чӑваш Енре те ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи волонтерӗсем ытти хастарсемпе пӗрле каяшсене пухса тавралӑха тасатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене те мӗн пӗчӗкренех ку енӗпе вӗрентеҫҫӗ. Атӑл кунӗнче Шупашкарти Мускав ҫыран хӗрринче спорт, экологи, ҫемье уявӗ иртрӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Регина Кубайкина ҫитсе курчӗ. На старт! Внимание! Атӑл кунӗнче ҫулсерен йӗркелекен симӗс марафон старт илчӗ. Кӑҫал унта 10 000 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Электронлӑ майпа регистраци иртнӗ. Ӑмӑртура пирӗн самый вӑрӑм дистанци кунта вӑл 10 километр. Каран усам хыҫҫӑн атсам чупаҫ 420 метр. Ҫиччӗ тӑхӑр ҫулхисем каран вунӑ вун виҫӗ ҫулхи атсам чупаҫҫӗ. Каран усам хыҫҫӑн самый массовый забег ӗнтӗ кунта пирӗн 4 километр та 200 метр. Усам хыҫҫӑн вара северный ходьба утаҫҫӗ тоже 4 километр та 200 метр. Самый пӗчӗк атсам унта нумайӑшӗнчен те атсам пуҫтарнӑ шкул ачисем. Ҫичӗ тӑхӑр ҫулхи атсам нумайӑшӗ участвовать паян. Ку соревновани уже вуннӑмӗш ҫул пулать. Кулленхи пурнӑҫра спортпа тачӑ туслашма ӳкернисем те хутран-ситрен чупса кӑмӑл тӑвакансем те чупӑва хутшӑнчӗҫ. Вӗсене вара ҫывӑх ҫыннисем хавхалантарма килнӗ. Пӗрисемшӗн ку пысӑк ӑмӑрту умӗнчи тӗрӗслев, теприсемшӗн хӑйне хӑй тӗрӗслени. Чи вӑрӑм дистанцие чупса финиша пӗрремӗш Михаил Максимов ҫитрӗ. Вунӑ ҫухрӑма парӑнтарма 31 минут та 52 ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Ӗҫлемелле вара ҫӗнтеретӗн. Чи кирли вӑл сывлӑх. Кашни хӑйӗн цельне лартать. Соревновани сире удовольствие приносит тумалла. Хӗрарӑмсен хушшинче 39 минут та 52 ҫеккунтра Кристина Кострова финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Тӑваттӑмӗш гимназинче ӗҫлетӗп. Учитель физкультуры пулса шутлатӑп. Ман атьсене валли тӗслӗх кӑтартмалла пуль тесе. Ҫавӑнпа тренировкӑсенче тухкалатӑп, ҫӳрекелетӗп. Формӑра пулмалла, тӗрӗс сывлӑх йӗркине кӑтартмалла. Тренировкӑсем тунипе, мана хавхалантарнипе, ҫемье хавхалантарнипе пӗрремӗш тухма май пулчӗ. Кӑҫал та Чӑваш Ен Атӑл кунӗнче Раҫҫей шывӗ экологи марафонне хутшӑнчӗ. Ҫак юхӑма ҫӗршыв шайӗнче ертсе пыракан Илья Разбаш палӑртнӑ тӑрӑх, экологи наци проекчӗпе усӑ курса патшалӑх та, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ регионсенче пурӑнакансем те тасалӑх ыйтӑвӗпе пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑ тапхӑр ҫитнине палӑртать. Ҫавӑнпа та эко-вӗренӳ енӗпе ҫынсене нумайрах явӑҫтармалла тет вӑл. Тӑнлӑ-шар ҫӳп-ҫап пуҫтаракан хастарсем кайран хӑйсем те тавралӑха чыссӑрлама пӑрахаҫҫӗ тет Илья Андреевич. Чӑваш Енре питӗ таса, ҫынсем те хӑйсен тӗп хулине тирпейлӗхре тытма тӑрӑшни сисӗнет, терӗ Раҫҫей шывӗ экологи пуҫарӑвӗн амбассадорӗ Юлия Михалкова. Атӑл кунӗ Атӑл хӗрринче пуҫтарӑннӑ. Пирӗн те Единая Россия хастарӗсем 100 ҫын ытла Атӑл тепӗр енне карӗҫ халь тасатма, хитӗрлетме, мусор тасатма. И пирӗн Единая Россия хастарӗсем те чупаҫҫӗ паян. Нумайӑшӗ чӑнах та питӗ пысӑк уяв Шупашкар хулинче. 5000 ытла ҫын Атӑл юхан шывӗн сулахай ҫыранне тасатас ӗҫе хутшӑнчӗ. Унта тӗрлӗ предприятире вӑй хуракансем, пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑс пухакансем тата ытти хастарсем ӗҫлерӗҫ. Йывӑр тиевлӗ икӗ пысӑк машина ҫӳп-ҫап илсе тухнӑ унтан. Тавралӑха тасатас ӗҫ хамӑртан пуҫланать-ҫке. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес суйлавра ҫӗршыв президенчӗ пулма Владимир Путинӑн кандидатурине кӑларма сӗнчӗ. Ҫакӑн пек йышӑну тунӑ Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партийӗн черетлӗ съездӗнче. Раҫҫейри мӗнпур регионти делегат Мускав облаҫӗнчи Истра хулинче пухӑнчӗ. Тӗп ыйтусенчен пӗри – ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене вӗсен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшасси. Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партийӗн лидерӗ Сергей Миронов ҫӗршыв президенчӗн суйлавне хутшӑнмасть. Справедливая Россия партийӗн съездӗнче, паллах, чи паллӑ ыйту темелле-ши, вӑл Раҫҫей Федераци президенчӗн ҫитес суйлавӗнче паянхи пирӗн президента Владимир Владимирович Путина хамӑртан тӑратса, ӑна тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырса малалла ӗҫлесе пыма мӗнле каламалла пулӑшса пырасси. Халӑхӑн ӗненсе тӑмалла. Паян та, ыран та пирӗн пуласлӑх, пирӗн ыранхи ӗҫсем мӗнле туса пырасси пурне те ӑнланмалла пулмалла, курӑнса тӑмалла. Ҫапах та ман шутпа, енчен те Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович пулсассӑн, ҫак курӑм, ҫак ӗненӳ пурин те пулать тесе шутлать. Устав тӑрӑх икӗ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн политика парти йышне тепӗр хут палӑртнӑ. Вӑрттӑн сасӑлавра Сергей Миронова, Геннадий Семигина тата Захар Прилепина суйланӑ. Ҫак ӗҫсене те, паллах, ман шутпа, вырӑнлӑ туса ирттернӗ. Мӗншӗн тесен, калас пулать, ҫак икӗ ҫул ҫурӑ хушшинче парти унччен пуҫласа ӗҫсене малалла тӑсма пултарчӗ. Яланхи пекех парти парламентра та тата ытти регионсенче тӗрлӗ енлӗ депутатсен собранийӗнче хӑйӗн представителӗсене суйлама май тупрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку, паллах, питӗ пысӑк ӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан паттӑрсене хавхалантарас тӗллевпе ветеран ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме саккун кӑларасшӑн. Унпа килӗшӳллӗн вӗсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Раҫҫейри 84 регионти тата 85 ҫӗршыври делегата Хусан йышӑнчӗ. Раҫҫейри ислам тӗнчи экономика форумне 7000 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу, сӳтсе явни, хаклашу, программа пуян. Цифрӑллӑ финанс тытӑмӗн хастарӗсене аталантарасси тавлашу та нумай ҫынна тыткӑнларӗ. Цифра ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ сӳтсе явакан канашлӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ертсе пычӗ. Цифрӑллӑ финанс пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та калаҫрӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ чухне Олег Алексеевич шӑпах цифра финансӗн саккунне хатӗрлекенсенчен пӗри пулнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи тавлашӑва хутшӑнакансене Шупашкар агломерацийӗн планне хатӗрлени ҫинчен, ҫак вара регионти цифровизацин тӑсӑмӗ пулнӑ пирки каларӗ. Олег Алексеевич Чӑваш Ене цифрӑллӑ финанс активӗсене кӗртессипе сӑнавлӑ регион тума та сӗнчӗ. Паян ҫӗршывра цифрӑллӑ экономикӑна аталанма хавхалантаракан сервиссемпе таварсем хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин Председателӗн ҫумӗ Николай Журавлев цифрӑллӑ тенкӗне пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗ. Тӗлпулура инвесторсене хӳтӗлемелли ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫавӑн пекех ахаль ҫынсем цифра активӗсене туянма май пурри пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Форумра финанспа экономика ыйтӑвӗсене хускатнӑсӑр пуҫне ӗҫлӗ калаҫусем те пулчӗҫ. Чӑваш Енрен кайнӑ ушкӑн Иранран ҫитнӗ делегаципе тӗл пулу йӗркелерӗ. Ют ҫӗршыв хӑнисене йывӑр тата пӗчӗк тракторсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Хими промышленноҫӗн тата электротехника таварӗсем те вӗсене илӗртеҫҫӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ регионсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурҫӗр-кӑнтӑр ҫул уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Юмахри илемлӗ литературӑри сӑнарсене пӗлӳ ҫурчӗсенче чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Енре шкул театрӗсен «Асам» фестиваль малаллах пырать. Хальхи вӑхӑтра тӳресем муниципаллӑ округсенчи ӗҫсене пӑхса тухса чи лайӑххисене суйлаҫҫӗ. «Асам» фестиваль ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне уҫма пулӑшать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӑмӑртӑва пуш уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаевӑн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ тӑрӑхри хастарсем муниципалитет шайӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Хӑйсен асамлӑ чаршавӗсене вӗсем ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен уҫӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче муниципаллӑ тапхӑр ҫӗнтерӳҫисен ячӗсем паллӑ пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте пӗлтерӗҫ. Кӗтнӗ хыпара илтнипе пӗр танах ҫамрӑк артистсем фестивалӗн паллӑ ҫыннисем ирттерекен ӑсталӑх ӗҫӗсене хутшӑнма та пултарӗҫ. «Асам» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗ чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Чи маттур артистсем регион тӑрӑх гастрольсене ҫӳреме тивӗҫ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе тата тӗрӗс усӑ курасси, ҫемье хыснине тупӑшлӑ тӑвасси, банкри ҫӑмӑллӑхсен усӑлӑхне туясси, финанс пӗлӗвӗпе ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсене Шупашкарти Мускав ҫыранӗ хӗрринче вырнаҫнӑ лапамра волонтерсем уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Итали купси Марко Поло вӗсене пӗрремӗш хут Китайра курсан урӑх япаларан ылтӑн туса кӑлармалли ансат мел тесе палӑртнӑ. Мӗн вӑл? Хут укҫа. Тепӗр ыйту. Филатов купса ҫак кермене пӗр ҫирӗп йышӑну тусан ҫӗклеме пултарнӑ. Хурав икӗ сӑмахран тӑрать. Тӗрӗс, ӗҫме пӑрахнӑ иккен. Финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшакан квиз-вӑйӑра кӑсӑклӑ ыйтусем. Ку енпе пуҫламӑш утӑмсем тӑвакансем аванах пуҫне хыҫрӗҫ. Вӗсене вара финанс пӗлӗвне халӑх хушшинче сарас енӗпе ӗҫлекенсем, волонтерсем пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Эпӗ паян залива килтӗм. Кунта эпир вӑйӑ вылярӑмӑр. Питӗ интереслӗ вӑйӑ, финансовый криз ятлӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫра ачасен пӗлмелле мӗн валли кирлӗ укҫа, мӗнле вӗсемпе ӗҫлемелле, мӗнле вӗсене тупмалла. Пӗртте шеллемерӗм кунта килнӗшӗн, мана питӗ килӗшет отвечать тума. Пире подарок, парне пачӗҫ, блокнотпа тата ручка. Республикӑри финанс пӗлӗвӗн центрӗн директорӗ Дмитрий Щепелев ҫынсен укҫапа кулленхи пурнӑҫра тӗрӗс усӑ курма вӗренмеллех. Унсӑрӑн тӗрлӗ суя серепене ҫакланса улталанас хӑрушлӑх пысӑк терӗ. Шӑпах ҫавӑн ҫинчен каласа пачӗҫ хӑвӑн укҫупа усӑ курма пӗл ӑсталӑх класӗнче. Первое – любовь отношения, второе – финансовая грамотность инвестиции, третье – нет, не туризм. Как приготовить вкусняшки в домашних условиях, да? Укҫа тыткалама пӗлни, наверное, яланах вӑл кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ытлашши нумай укҫапа улталакан ҫынсем нумай. Вӗсем пуйма тӑрӑшаҫҫӗ ҫавӑнпа. Ҫамрӑкланах, ҫамрӑкранах Ҫав япаласене пӗлни питӗ лайӑх. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакан ҫынсем цифра технологийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пурӑннине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен финанс пӗлӗвӗ хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене мала кӑларма тӑрӑшмалла терӗ. Ачасене кӗсье укҫи пама пуҫласанах унпа тӗрӗс усӑ курма пӗчӗккӗн хӑнӑхтармалла теҫҫӗ ӑсталӑх класне йӗркелекенсем. Инвестици компанине финанс пирамидинчен мӗнле уйӑрмалла? Ун пирки «Перспектива» пӗрлешӳ ертӳҫи Анна Паркина каласа пачӗ. Укҫа ытлашши пӗтермесӗр тупӑша пысӑклатни шӑпах ҫакӑнта финанссемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни, пӗтӗмлетрӗҫ вӗренӗве хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отеков, Николай Скворцов. Вӗсем пысӑк техникӑпа ӑста ӗҫлеҫҫӗ ҫеҫ мар, унпа ӑмӑртма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре бульдозерпа тӑрӑшакан тупӑшӑвӗ иртрӗ. Ӑна профессири чи лайӑххи конкурспа килӗшӳллӗн йӗркелерӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ пилӗк тӗрӗслеве парӑнтарса чи маттурри ята кам тивӗҫнӗ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Каждый раз разные, непредсказуемые. Будем смотреть, как он справится. Вот первый мяч хорошо. пошел. Бульдозерпа ӗҫлекенсем ытти чухне ҫӗр хыраҫҫӗ пулсан, хальхинче вара вӗсен кӑткӑс хӑнӑхтарусене парӑнтармалла. Пысӑк техникӑпа юпа ҫинчен мечӗке йӑвантармалла, уҫӑ, шӑрпӑк курупки евӗр хатӗре хупмалла. Ку ӑмӑртӑвӑн пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Бульдозер ӑсти кӗреҫеллӗ машинӑн сарлакӑшӗпе ҫӳллӗшне туйма пӗлет-и? Ҫакна тӳресем техникӑна ятарлӑ вырӑна ларттарса тӗрӗслерӗҫ. Паллах, йӑнӑшсемсӗр пулмарӗ. Паха пӗлӳсӗр ӑмӑртура та, ӗҫре те ҫитӗнӳ тума ҫук. Ҫӗр хырса тӗкмелли кӗреҫеллӗ машина ӑстисен теори пӗлӗвне те кӑтартса пама тиврӗ. Ҫак тӗрӗслеве арҫынсем ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Конкурса ӗҫ професси сумне, ӗҫ професси шайне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак конкурса ҫичӗ бульдозерист хутшӑннӑ тӑватӑ предприятинчен. Конкурсра ҫӗнтернӗ бульдозеристсем федераллӑ шайра пирӗн республикӑн чысне сыхлӗҫ. Профессире чи лайӑххи конкурса Раҫҫейре 2012-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ професси ҫыннин ӑсталӑхне кӑтартса пама пулӑшать. Бульдозерпа ӗҫлекен ӑстасен хушшинче вара Сергей Егорова ҫитекен пулмарӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Олег Бакалинпа Владимир Павлов пайларӗҫ. Мала тухакансене 50 тата 30 пин тенкӗ укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Бульдозерпа ӗҫлекенсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн солисчӗсем «Ҫӑлтӑр 2023» ҫӗршыв шайӗнчи конкурс финалне тухнӑ. Чӑваш Енре чӑмӑртаннӑ пултарулӑх ушкӑнӗ Херсон облаҫӗнчи артистпа тан 100 балл пухнӑ. Раҫҫей шайӗнчи проекта кӑҫал 89 хутшӑнакан пулнӑ. Чӑваш Ен чысне «Бельканто» ушкӑн хӳтӗлет. Солистсем «Рио», «Рита» юрра шӑрантарчӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхне Зара, Юлия Савичева, Юрий Николаев тата ытти паллӑ эксперт хак парӗ. Финала 16 регион хастарӗсем тухма пултарнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшне тӳресем суйласа илнӗ. Тепӗр саккӑрӑшне вара телекуракансем палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче палӑртӗҫ. Самбо ҫӗнтерӳ ӑслӑлӑхӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак спорт тӗсӗн ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва шкул саккинченех алла илме хӑнӑхтарасшӑн. Ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме самбо шкула тата «За самбо» проектсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакансем хӑйсен ӗҫ опычӗпе Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче иртнӗ семинарта паллаштарчӗҫ. Самбо – хӗҫ-пӑшалсӑр спорт. Вӑл хӳтӗленме ҫеҫ мар, хирӗҫӳллӗ самантсене мирлӗ майпа татса пама та, тавлашури кӑмӑл-туйӑма тытса чарма та вӗрентет. Ҫак енпе Чӑваш Енре 4 пин ытла хастар ӑсталӑхне туптать. Вӗсен йышне тата та ӳстерес тӗллевпе шкулсенче самбо урокӗсене пуҫарасшӑн. Икӗ шкул лайӑх ӗҫлет это. Иккӗмӗш шкул и 65-мӗш шкул. Ҫак шкулсенче тӑватҫӗртен таран ача самбо секцисене ҫӳреҫҫӗ. Ку чӑнах та питӗ лайӑх. Тата та пирӗн ӗнтӗ ҫак федераллӑ проекта аталантарса виҫҫӗмӗш урок та тумалла. Виҫҫӗмӗш урок ачасем те, хӗрачасем те самбо урокӗ пулсан эп шутлап питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе. Шупашкарти 2-мӗш тата 65-мӗш шкулсенче хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли кӗрешӗве вӗрентӳ программине кӗртнӗ. Физкультура урокӗсенче каччӑсемпе хӗрсен самбо ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене алла илме май пур. Ҫак пуҫарӑва мӗнлерех йӗркелесе пынине вӗрентӳ заведенийӗсен ертӳҫисем семинара пухӑннӑ ӗҫтешӗсене каласа пачӗҫ. Вӗрентекенсем сӑнанӑ тӑрӑх, самбо спорчӗпе туслисем хӑйсен тӗллевӗсене пурнӑҫланӑ чухне хастартарах. Чир-чӗрпе те вӗсем сайра хутра ҫеҫ аптӑраҫҫӗ. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли кӗрешӗве аталантаракан проекта регионта анлӑн пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Чи кирли – спорт залӗпе кавир пулмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Ӑсталӑха туптама пулӑшакан тренерсен ыйтӑвне Трофимов ячӗллӗ Олимп резервӗн 10-мӗш шкулӗ татса пама хатӗр пулнине те палӑртрӗ вӑл. Семинара пуҫтарӑннисен тӗп тӗллевӗ – «Самбо шкула» проекта пур муниципалитетра та пурнӑҫласси. Малашне ҫакнашкал тӗл пулусем тӑтӑшах пулӗҫ. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленекенсен шучӗ вара кунран-кун ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шагарова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.